Mano ba ti mangisalakan kada tayo? Sino ba ti mangisalakan kada tayo? Sino ba ti pudpudno? Kinadaro ti reliyon. Amin na ibagada isuda tagpipeso, sudah lang mangisalakan. Sino ba ti mangita ti biyagag na nayon? Mangidalan kanyak kan kanyam, iji langit. Sino ti mangisimpati relasyon ko ti Diyos, nga mangikat yung ti Diyos? Sino ti mangikat kanyak ti eternal, immortal nga biyag? Dagay ti saludsod nga napintas nga dalang dahiting aldaw. Amo ka data siguro ti saludsod mo agpaiso. Kinadaro ti reliyon, may sakamat nga kuanya iti bagam manen dita. Agpaiso. Kinagpaiso na iti dahiting at simpo. Kahit ko iba kanyang mati Biblia kat isuro na kada tayo no, sino iti may nga dalan. Sino iti may nga pudno nga mangisalakan kada tayo. Kung no sino iti mangitod iti biyagang na nayon. And iti John chapter 14 verse 6. May nga bersikulo de na misuro na kan iturong da ka. No sino ti mangisalakan ti kararuam. Kung sino ti kinagpaiso nga matalok nga pagbatayan. Kung sino ti makaitid kanyam iti biyag ngagnanain nga mangidalan kanyam iya langit. Mangikatingot iti Diyos. Kung mangisimpati relasyon. Kung mangidaton kanyam iti immortal nga biyag. Iti malpas iti biyag iti daga. Dahito na simpo nga napasamang agpakpakada ni Kristo Jesus dagiti disipulo na. Kung ni Kristo Jesus, basit lang nga simpo, ibatik da kayo. Basit lang nga simpo, ituloy yo, sagana kayo. Tamaparas kayo, katagsubliak ti sangwanan, kan presensya niya maaja langit. Nananaga nagti disipulo, gapusta ko na dan, adi pa nagsubli ka. Kasat mo nga ditin rugi-rugi ito yung trabaho. Awan mangidaulo ka na kami. Nananaga nagti disipulo, isang nga nagsalusod ni Tomas. Apay na ba ti papanam? Kung kasan no ba nga mapan di talangit nga rita, nga papanam? Kaya't miman nga mapan mo dita, niya ti kastami. Amin tayo kat kahit tayo nga mapan di tinapanan ni Kristo Jesus di langit. Amin tayo kat kayat tayo nga may salakan. Kan may kantibiyang nga ganahin. Namkasat no! Dito ko na ni Tomas. Yan ko na ni Simumbat ni Kristo Jesus kan ni Tomas kat ko na Tomas, ibagak kanyam. Ti John 14:6. Jesus said unto him, agbibiro ka no niya ti dalan, kung sino ti dalan, kanya ti kastam, tapno makadanong ka di papanak nga lugar, ngayon sa ganak, tapno agkakadwatay tawan patinggana. Dahil ti sumbat ko kanya. I am the way. Adalang ti may sa, siyak, hanay baga nga, da kami. Never it was mentioned nga, we are the way. But it implies, I am the way. Nga kahit nangasawan, tuktukuyon na. Jay misyon na jay krus iti kalbaryo nga umanay di jay nga aramiden na kandato na nga mangitod kanyam, kan mangidalan kanyam nga mapanti presensya ti Dios. May salang ti dalan. Numapantay di Bagyo, adu ti dalan. Adu ti dalan nga mapan ni Mountain Province kani jay Manila. Sagsagay sa di project ti government tayo nga build. Adu ti shortcut ang tata. Kaskas daaw, di 6 nga oras. Nagbalin lang nga 3 nga oras tata. Namiti sangwanan ni ti Diyos, awan na shortcut. Dati ti kaskas daaw. The Lord did not design iti shortcut. Iti dalan ti panakaisalakan. Hanang ang ginayunan. Inggan na tata. It was the same old nga dalan na iso ti turong na mangiturong iti langit. And that is the final, sufficient, perfecto nga daton nga intod ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. Dijay ti dalan. Awanan na duma. Dijay ti ekspektaran iti Dios. Dijay ti plinano iti Dios. Nagarami ti daduma iti daduma nga dalan. Kunada, haan ti mangisalakan ket ada iti purgatorio. Awan ti Biblia diay kapsat. Diay ti dalan nga agturong ken matindag ti impyerno. Kuna ti daduma, relihiyon iti daduma nga dalan tapno may salakan tayo. Nangibaga, awan iti Dios diay, awan ti plano ti Dios diay. Sikta. Nangibaga, haan nga sikta ti kungkunan ni Kristo Jesus.
nga dalan. Ti kunkunan ni Apo Diyos dito nga dalan nga ibagbagana kat di jay misyon na, di panakatay na. Uwan mabangon deta grupo, deta sikta, deta church, nam ada iti lugar na di jay, haan nga di lugar, ti panangisalakan iti kararwa. Deta kat ti puntos kun lugar iti sikta, deta denominasyon nga binangon ni Kristo Jesus, deta religious group nga Christianity, the purpose na di jay nga iti panunot iti Diyos kat malpas nga umawat ka agtuloy ka nga amom ni Apo Diyos. Nabangon di church tapno mangisuro kada tayo tinunundag nga kapapanan iti Diyos nam awan iti plano ti Diyos nga iti iglesia kan simbahan kat makaisalakan. Tinantan tayo iti bautisar. Bautisar ti mangisalakan nang ibaga. Awan iti bautisar ti panakabalin ang mangisalakan ti tao. Simbolo di jay. Iti pamatim. Di jay kat tulagan kan sapatam. Agbalin ka nga napudno ti iglesia. But never was commanded nga mangisalakan. Ti dalan nga kung kunan nato kat di dalan di krus iti Kalbaryo nga may sa di jay. Kat umanay di jay. Kadagiti amin nga agtalak kan mga nay jay. Kunan napay sino ti putpudno. Amin na mo ti bagada kat putpudno. Aray ba kanya? Haway bagbaga nga ti baptis lang, ti putpudno nga mangisalakan kanya. Awan pa nakabali na ti baptis nga mangisalakan? Awan pa nakabali na iti relihiyon ko nga mangisalakan kanya. Ti denominasyon kon sikta ngayon ko, awan pa nakabali na. Pag-aralan lang di jay, namawan ti maitid na nga mangisalakan kanya. Ti mangisalakan o tungtungtung to iti pa nakaisalakan, may salang ti pudno nga plano ni Diyos sa mga mangisalakan kada tayo. And that is the truth of the gospel. Nga ni Kristo, sufficient kung umanay ti panakatay, panakaykali, kan panagungar na. Di ay ti pudno nga mangisalakan ti kararwa, nga pinano ni Diyos sama. Kung na pa ijay, the life, sino ti mangito ti panakaisigurado nga biyangag na nayon kanya? Sino ti mangitod kanyak, iti mangiturong kanyak, nga may simpati relasyon ko ti Diyos, kung may kanak ti immortal nga biyag, nga nakmatmatay ti presensya ti Diyos. Sino ti mangidatong kanyak ti ay? May salang. Jesus is the way, the truth, and the life. And that is Christ. Isuna, referring to His sacrificial, nga daton, nga umanay, di krus ti Kalbaryo. Jesus is the way, the truth, and the life. Awan ti mapan kani amak ko na. Awan ti mapan kani Diyos Ama. But by me, babaan lang kanyak. Nag-ada ti salusur kat ko na di ba? Jay door nga kung kuna ngay kat isuna, I am the door, referring to a literal building ni church. Haan nga literal nga building ti bagbaga na diay. That door nga ibagbaga na diya kat it is just a symbolism, iti naramin na, and it is pointing, it is sacrificial, nga sakripisyo na di krus ti Kalbaryo, nga di jay ti dalan, di ay ti ruangan nga mapandilangit, haan nga literal nga kapilya, kan paggimungan, kan iglesia, kan simbahan ti bagbaga na jay. Ni Kristo jay misyon nga naramin na, di jay ti ruangan. Kasalamat lang ti kalapati, it pictures peace. Iladawan na ti peace. My friend, tinalak mo ka diso na. Awanan na dumang nga mangidalan kanyam di langit. Awanan na dumang nga mangiturong kanyam ti kinagpaiso. Nuan lang ni Kristo Jesus, but by me. Haan nga ko na nga as. But referring jay me, jay mamin pinsan nga inaramin na di Kristo karim. Ay may salang ti mangisalakan. Awan ti biyang ni Maria ijay nga mangisalakan. Awan biyang ti reliyon ni jay nga mangisalakan kan sikta. Awan ti biyang ni Lumawig ijay. Awan ti kaistoryan ni Lumawig nga nataiso na ti krus ti Kalbaryo. Sino ti mangisalakan? Ay uray si ka, hamo may salakan ti bagim. So kuna na but by me, my friend. So ang pagpakasya kaniyang pabsat. Kanya ti rurayong. Sapay kumata, anayom. Anayom, jay dalan. Jay kinapudno, kan biyag nga idat-daton.
nga magapu kini Kristo. Umanay diay. Umanay kabsat. Haan ka nga lugi. Paisuti ko nati sa utiyos. Sapay ko man nagapu iti puso. Ibagam tingiwat mo nga talkam ni Kristo Jesus nga manubot ka may salakan mo. Agpakpakasya kanyang kabsat. Pakpakasya. Apo din si timinsahi ti dalan kinagpaiso. Iti di kinagpaiso iti biyag na nayon nangagmi nga magapulang awan sa balin nohan nga ni Kristo Jesus. Awan tin ngayon mga dalan, hangka nangaramid ka nang ngayon tida mga dalan. Ingga na datahan mga binaliwan may salang. May salang kada kami ti mangiturong kini Kristo kani Diyos Ama di talangit. May sa. Iti kinagpaiso nga minsay nga mangiwaya-waya kada kami tingiwat ti apoy. May sa, ti mangitod ti biyagag na nayon, mangiurnos ti relasyon mi kaniyam, mangikatingwat mo kada kami. May salanga po Diyos. Ti mangitod kada kami, iti immortal nga biyag di talangit. Ni Kristo. Nga iti matalag ka na pudno. Nga daton kan sakripisyo nga nagboluntaryo para kada kami. Salamat Kristo Jesus in Jesus' name. Amen.